Saya ingat saat itu, saya sedang bekerja di kantor dan tiba-tiba saya merasa batuk. Saya mencoba untuk menghilangkan batuk dengan menggunakan obat batuk, tapi tidak ada yang membantu. Saya merasa sangat tidak nyaman dan tidak bisa fokus pada pekerjaan saya. Saya mencoba untuk mencari solusi lain, dan itu adalah saat saya menemukan ramuan obat batuk alami yang bisa saya buat sendiri di kantor. Saya menggunakan daun sirih, jahe, dan gula merah untuk membuat ramuan obat batuk. Saya mencoba untuk menghirup aroma ramuan dan menelan air yang telah dicampur dengan ramuan. Saya merasa perlahan-lahan mulai merasa lebih baik dan batuk saya mulai berkurang. Saya sangat senang karena saya telah menemukan solusi yang efektif dan aman untuk menghilangkan batuk saya.